Anis Nicole, bheith fá díríonn an srá pictiúrtán sin os do chóirimach agus chuirsí aanamh dom an gceannseo dar teideal Taithí Oibre san Idirbhliain. Sa céad pictiúr tá cruinniú sa hala scoile le comhardathar na Idirbhliain faoi Taithí Oibre. Tá listed in na hunnit hús an mala. Deran an múntar lóga caiig siad na socrathe a bheith déanta a chu ribh lá ar na bharach. An ládar gion frífrin an bhúntóir den rang muc sim a géon duine áta áil in munscoil nó ngáráiste. Deran buchail amháin go muc sim aige áta áil in munscoil mar tá bháthair ina múntar bunscoile agus bromhra leis é a dhéanamh. Freisin deran buchail eile go muc sim aige obair in ngáráiste. Tagan an céad lá den Taithí Oibre, beidh buchail amháin ag obair i bunscoil an clochar agus buchail eile ag obair i gcráiste i méal. Is tócha go bhfuil na déagóirí ag tanú leis an obair. Búlann buchail amháin leis an bríomhide ag doras a ifice. Tá ag éirí go má leis an múcail sa scoil. Faighann sé deis na páistíos óige a bhúna. Múnann sé dóibh conas focail le litriú agus pictiúr a haingt. Tugann sé cúpla smaointe le céir a haingt. I pictiúr a chuig tá an buchail eile ag fécint ar na meicnóirí agus iad amón Oibre. Tá an meicnóir ag tuairt seirbhís iomlán don car, freisin béin ar an úlar an gcráiste a scúba. Ag deire an terma tagan na daltaí go léir rat go dtí comhardathóir na Idirbhliain le rá leithí conas mar a dairigh los na hinid Oibre agsúla. Bí na daltaí go léir ag roinnta chuid scéaltaí le na daltaí eile. Gur mágad Nicole, níos bhfuil éon cheist a gutsa le choráirm i dtéobh na sraithe seo. Sa céad pictiúr céir atá ar an mala. Ar an mala tá dúirdarmh tá listad as na honnaid Oibre go léir ina mbeidh na daltaí dul. I pictiúr ceathar cad é an pictiúr ar an póster é. Ar a póster ar a póster é tá pictiúr de úl an sin, go má? Cad atá an buchail déanamh é pictiúr a chuig. É pictiúr a bhir a chuig tá gárad asúlaige tá sé ag fechant ar bheicneoir ag taispántó cad an sort Oibre bhín asúlaige agus sin feice míid an buchail agus ag scúban úr láir. Ceach go leor. Cad tá scrítear a gclár dubh sa séo pictiúr? Ar an gclár dubh tá ais ólas faoin Taithí Oibre. Okay, go má. I pictiúr a trí, cén forganmh atá inaice leis an scoil i pictiúr a trí? Tá gcráiste i néal a naca leis an scoil. A naca leis an scoil, go má. Agus an sin i pictiúr a dó, cévéad páiste a bhfuil a lábh sínta náirdeacha? Tá páiste amháin le lábh sínta. In áirdeacha, anfa. Gur míl mágad as sin Nicole? Nicole chasaigh an sin ó Gaeltachta an gclár agus í ag chuirsíos ar an srá pictiúr dar teideal Taithí Oibre san Idirbhliain. Cad ceapta de sin, Áine? Ceap mé gur seán ba ní a bhéon defer orthaí agus caiimid swinmh go bhfuil ceanóid agus an scéal a chuirniúil. Tá foilseofar an sin. Is na hagalamh is fiú rá, is na hagalamh ar fada tá tafad agan don traseo níl éon duine a chuig char an nám sin. Tá foilseofar de go ná tógann sé beidir nómad go le rá nómad chun an chuirsí anamh agus beidir nómad eile le haige na sé ceistin na ceisneán na hiarthóirí agus na ceisneán scrúdáthir.